malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal ni ti na cä luny life. Cä luny jɔw pa i̱ jiɛn tämɛ kɔn di gɛn nan diɔk cä luny jɔw. Luɔ̱nyɛ jɔw kɛ mac in do̱r i̱ cia nɛn i̱ ci ɣɔw thiäŋ kä social media. Ko̱ŋ na i̱ jiɛn tämɛ yɛn nɛy ti na gua̱n diaal kɔn ti thi̱n yɛn nɛy ti nan diaal mi cia mac in nan mi cia nɛn. Tɛ nɛy ti a ba naŋ kä ma gaat bɛr näkä mi thia̱thia̱. Go̱o̱rɛ jɛ wä bä bɛ raar mɛn an la wä ŋä liɛɛpä ni nɛ kɔn ca ŋä ku jiɔn tämɛ kɛ nɛ kɔn wä bä ben kä yɛ bä yɛ bä la̱r nɛmɛ. Min go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ jɛ nɛn. Thiaŋ ciaŋ ɣä yɛ wä cä bɛ raar kä cä yɛ jiök gɔaa wä yɛn ɣän bä ben. Cä ben kä yɛ kä cä yɛ bä jiök wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn kä a yöt. Kä kɛn ca rɔ̱diɛn ruɔ̱ɔ̱l. Tëë te kä kɔat kɛnɛ tëë kɔn te kä a yöt kä barakdiɛn ala tëë kɔn ëë ca kulɛ ja̱a̱t dee wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ, duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Yuay tëë dee pɛn kɛ nhiam cieŋ kɛ Yuay. Ca rɔ mat kɛ tëë kɔn tëë te kä a yöt cikɛ ben direct kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyanuay. Ŋän ca la̱r yɛ thiaŋ ruac mi ciek kɛ ɣöönä cikɛ ben kɛ Nyanuay. Ci na cikɛ jiɛɛn ala wee jɛn tuŋ in di̱t ni jɛn cikɛ ka̱c raar ala wee cikɛ wä guɛc kɛ ni ni mi te nhiam cieŋni. Mëë ca rɔ wä thiam kɛ gaat nyɛ jiäär da̱a̱ rɛw. Mëë ca rɔ thiam kɛ gaat nyɛ jiäär da̱a̱ rɛw. Ci kɛn ca rɔ ɣöödi ci kɛn ca rɔ ba rɔ̱diɛn mat. Ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ kɛ mac ɛnan luɔt mac ɛnan kɛ ɣöö yɛn a bia li̱w nɔ cuarɛ ni li̱w. Thilɛ mi ci ni tuɔɔk. Ŋot ɛ thilɛ mi ci ni tuɔɔk kä ɣöö bi mac ɛnan bɛ dɔp la̱t kɛ jɛ kɛ tet. La̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ yɛn ɛ kä diaal tin kɔn ni nen kä social media. Yes, dhɔr mi cɔal kɛ Pathaya ca cua̱th ɛ kɛn. Kä Pathaya ca lɛ ni cua̱th ciek kɛ mëë ca dhɔr mi cɔal kɛ Tiam ca cua̱th. Pathaya ca cua̱th ciek kɛ Tiam. A Pathaya mi jiäk kɛ baaŋ mëë ca kɛ ŋa̱c ɣöö bäkɛ rɛy. Ci gaat bo̱r cäär ma ŋa̱c kɛ ma la̱t kɛ mɔ kɛn ca la̱t ɛ kɛn. Gaat bo̱r cäär ca ma ŋa̱c kɛ mɔ kɛn ca la̱t ɛ kɛn ca na jiök guɛnyɛ duɔ̱ɔ̱p. Ca na jiök guɛnyɛ duɔ̱ɔ̱p ala ɣöö history mëë la̱r yɛ thiaŋ. Ɛ jɔw wecdan ɛ ca kuën ɛ gö. A wa ci gö lar mëëdan ɛ ɣöö kɛn bikɛ ben kä bɛ kɛ bɛ duɔl kä mi cɔal kɛ Nyanuay mëë ca tëë ca ŋäc ca rɔ mat. Ci na rɔ̱diɛn guɛny. Ala dhɔr waŋ kä jɛ tëë dɛ ŋa̱ckɛ. Thilɛ nɛy ti ca näk gua̱a̱th ɛmɔ ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yiëë ɣöö cuarɛ guic ci ɣɔw da̱k. Cuarɛ guic ɣöö ci ɣɔw da̱k thilɛ nɛy ti ci ni röm. Kän kɛ ni röm kɛ kɛ kä gua̱n ni kɔn ka̱a̱n yɛn thieek kä diɛn yɛn gua̱n thilɛ cɛ bɛ lɛ la̱t ɔ. Ɛ lät kiɛn kä la̱t kɛ kɛn mëë cikɛ ben kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣöö bi rietkiɛn bikɛ pɛn gua̱thnikiɛn te ca la̱r kɛ. Ɛ kuäärkiɛn ɛ ɣöö yɛn wiakɛ kä wiaa cua̱th ɛ dho̱r. Jɛn la go̱r kɛn ɔ bi ma jɔɔc kä media. Tha̱a̱ŋdɛ ca rep kɛ mi cɔal kɛ AI. Tha̱a̱ŋdɛ ca rep kɛ AI. Lakin tëëkɛ gua̱th ti ca cua̱th ɛ kɛn ni ɛmɛ cikɛ ben cukɛ cop kä cua dhɔr cua jiäk kɛn thilɛ raan mi te thi̱n gui̱ny kɛ kä kɛ tëët. Ɛn ɣöö ba dhɔr mi cɔal kɛ Paluɔny ba lɛ la̱t kɛ jɛ kɛ tëët. Nɛy ti naath la̱t kɛ jɛ kɛ tëët. Okay? Ca go̱r ɛnɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nɛmɛ ba bɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca rialikä. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱r ɛ bä la̱r yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ nɛn kä social media, especially mamani. Especially mamani ba raar kɛ kui̱dun tämɛ ca ŋä jiök ɛnɛ kɔn ɛ ji̱ kumɛ ɛ ɣöö wä raar kä jiöni mandi̱tni. Ɛ ɣöö kän ɣɔw da̱k. Okay? Ɣɔw kän ɛ da̱k. Ɣɔw känɛ da̱k kamɛ tieynikun piny gua̱th diaal kɔn te kɔn thi̱n li̱emnɛ biɛtdä. Kɔn diaal ta̱nɛ biɛtdä tuɔ̱ŋni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal ti gui̱i̱c kɔn thi̱n. Ɛ lätdiɛn ɛ la̱tkɛ kɛn a la̱tkɛ la dhɔr mi cɔal kɛ Pathai te dup. Mi luni ɣöö kuakä diaal kɔn ti la juaykɛ ca go̱r ɛ gaat bo̱r cär ɣöö ba kä waŋɛ ja̱ŋ kä waŋɛ. Bikɛ lo̱l lät ba lo̱ nyɔk kɛ ma la̱tkɛ jɛ ko̱ ca ko̱l Pathai bi ri̱i̱c ɛ kɛn ba naŋ ja̱a̱ŋ. Kɛ history ni kɛ ti ca gɔ̱a̱r piny ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö nɛnɛ buɔ̱mɛ tet. Buɔ̱mɛ tet. Buɔ̱mɛ tet yɛn i̱ diaal kɔn gui̱i̱c gua̱a̱th ɛmɔ ti lat ti cikɛ ka̱a̱cni. Cikɛ mɛ jiök yɛ mi wä tekɛ mi wä tuɔɔk puc yɛn bä bɛ raar bä yɛ jiök wä cɛ kɔn nyan. Kɔn nyandan wä cɛ kɔn nyan ciɛ jɛn bi kɔn nä. Okay. Ŋän tämɛ nɛn yɛn cikɛ tieth cuth ciɛ nyin kä cikɛ tieth man ni wäŋ kä niɛn ni nyuurɛ ni thiaŋ kä niɛn. Ɛn tämɛ cɛ ŋä moc ni kɛ juec cɛ ŋä moc kɛ kɛl kɛ kɔc kɛ ŋän ta̱a̱ rɛy kɔc. Ɛ ni nɛy thi̱n kään ti diaal kɔn la tɔ̱ rin wan ŋäc nɛy kɛ kɛn diaal ŋäc nɛy mi wëë kä gaat kɔn ŋäc nɛy mi wä. Tëëkɛ dup cɛ wä ci ruac kɛ naath kɛ nɛy ti kɔn te piny. So thilɛ ɣɔw mi ci da̱k yɛn nɛy diaal kɔn bia nɔmɔ nɛn a dap kɛ kɛn macdiɛn celebration yɛn lat kɛ kɛn. Lakin later bi ram mi kän ga̱a̱nydɛ kän ɛ rɔl jɛn bɛ wä bul ni gua̱a̱r dee diɛt. Biɛtdɛ la ɣɔw jɛn kän ni röm ŋotdɛ, ŋotdɛ kän ni röm. Ŋotdɛ kän ni röm. Go̱rkɛ ni ɣɔw ba yio̱k kiɛ rep, go̱rkɛ ni ɣɔw ba yio̱k kiɛ rep. Bi wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ bɛ kuɔm yio̱k ni bɛ nööŋ kɛ yio̱k ti gɔwkiɛn tämɛ ba ku ka̱m raar. Mi ca ŋa̱c i̱ cikɛ com ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Dɔ̱ŋ bi gaat kɔn kä lɛ bɛ jiɛ. So bä mɛ tet yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱. Cuarɛ li̱w kɛ nafsiat kä cuarɛ guic ɛ wä tɛm i̱ tuɔk kuɛ ciɛ kɛ nɛ kɔn diaal kuɛ ciɛ an puɔth ɛmɛ. La wä kä nɛ kɔn diaal wä ram mi a biɛ nɛ nɛn tɛm bɛ la rɔ cɔw ca da̱k. A jɛn in bek kɛ ŋäraar kä jɛn i̱ jiɛ wä ŋän ɛmɔ tɛmɛ nɛ kɔn in wä nɛnɛ. No, ba lar inɔ. Yes, Ga̱a̱c Rik ba lar inɔ because ŋa̱c mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ ŋa̱t kä, okay? Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ mac. Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ mac. Kä ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ lia̱a̱. Ŋa̱c i̱ gua̱th ti kɔn tekɛ mac kä ŋa̱c i̱ gua̱th ti kɔn tekɛ lia̱a̱ mi luni ɣöö jɛn lat ni jɛ ban ni jɛ yi̱ŋ lat kɛ ɣöö nɛ kɔn li̱w kɛ. Li̱w naath, li̱w naath nɔmɔ ko̱r. Thilɛ mi tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ thi̱n ciɛ jɛn. Thilɛ mi ba lat thi̱n ala ɣöö bi na ben raar ba ka̱cni ba kɛ ba ka̱c kɛ ɣöö bi na kulɛ tek nɔ. Ba thuɔ̱k ba lat ba la go̱o̱cdɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ nɔmɔ ko̱r mi te ji̱kɛ tekɛ thi̱n. Ko̱r ji̱kɛ ka thi̱n, ji̱ ko̱r ka thi̱n. Nɛmɛ lia̱a̱. Okay. So ŋän cä rem ni jɛ kä cä lar ɣöö tekɛ AI mi kac ciɛ ɣöö kac. Ca tha̱a̱ŋdɛ ca ŋätdä kä kɛn. Tha̱a̱ŋdɛ ca ŋätdä kä kɛn. Okay. Ca tha̱a̱ŋdɛ ca ŋätdä kä go̱o̱r ɣöö bi report in bɛ kulɛ wä. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ca kɔn bi nä kɔn i̱ ti kɔn ba na kulɛ jak ɣöö banɛ ɣöö banɛ lose. Kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn te ko̱o̱r ba thuɔ̱k ba la guäthdɛ. So ŋän ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn rɔ cuar diɛɛr kɛn diaal kɔn rɔ rɔ̱diɛn ɛ nyin kiɛn lat lat kɛ tet. Lat kɛ kɛ tet. Mɛ bä kɛ pan ca kä ŋa̱c. Mɛ bä kɛ pan ca kä ŋa̱c. Before a ka̱n ben kä live gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ bä kulɛ ben kä yɛ kɛ cikɛ ben raar cikɛ tɛth raar cikɛ tin kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw. Kä niɛn tɛth yɛ raar tɛth kɛ raar wuni mi ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɣöö kɛn cikɛ ci wäŋ ni kɛn kä kɔat kä ci wäŋ ni kɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ go̱r kɛ ɣöö dee cap dee te kɛl ɛ gat tuni ma kɔc dee kɔ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. So ca naath la lär before. Ɛn dhɔr puɔ̱nydɛ mëë ba jɛ bɛ jiääk kɛn. Ka̱n ko̱r tɛ̈r rɛydɛ ba kulɛ juɔ̱cni na. All right. Ka̱n ko̱r tɛ̈r rɛydɛ a ba kulɛ juɔ̱cni na. Cä bi ruac kɛ thok, cä bi ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ji̱ ram mɔ ji̱n ruac ni kɛ English, cä bi ruac kɛ English. Cä bi ruac kɛ English, bä ruac kɛ thok Nuäärä. Because ni kɔn ruac jɛ kɛ kɛn ni tɛk kɛn ni ku ki ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni wër kä piny ni kiɛn bi wä liɛŋ thi̱n. The same mɛ lat ɛmɛ ba wä lat gua̱a̱r diɛn ba den. But ruac jɛ kɛ nɛy diaal kɔn ɛ thi̱n nen kä warɛgak ɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar. So jiök yɛ yɛn nɛy diaal ɛ ti te gua̱a̱mɛ ti. Ɛ ɣöö ci nɛ kɔn ci ka̱n ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr. All right. Ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr ɛ ba kulɛ juɔ̱cni na kɛn ɛ ba gaat kulɛ lo̱n na kɛn kɛn ɛ män. Ka̱n ko̱r tɛɛr. Ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr. But mëë ca cuɔ̱ŋ ŋa̱c kä go̱r kä jɛ wä tɛk kɛ plan ɛ ba lat ɛ kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Te diaal te rɔ̱ cikɛ bɛ lat kä media. Bäŋ ni ŋäraar kɔ jiök yɛ wä ca lar ɛ ɣöö ko̱r ba tɛɛr däär. Go̱r kä jɛ kɛ tet. Okay. Kumɛ ŋäc yɛ min lätdɛ. Go̱r kä jɛ kɛ tet. Ɛn ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr däär. So ti ti kɛ kɛn kɔn ben ŋäraar jiɔni ciɛ maari diaal tin kɔn nen gua̱thni diaal tuŋ ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal. Ɛ ɣöö yes, mac jɛ nɛn yɛn a Pathai kä Pathai cua̱thkɛ ni pa̱ny tëë nikɛ. Kä ci lɔ wä nhɔk wä jɛn ba tëë ba kä yi̱ŋ cua̱th. Ci lɔ wä nhɔk wä ba tëë ba kä yi̱ŋ cua̱th kɛ tɛm mi go̱rkɛ ɛmɛ go̱rkɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛnɛn bi yɛ kulɛ luäk ba dee. A lɔcdun ci jiɛth kä lɔcdun ci pɛn gua̱a̱n te yɛn thi̱n. A bia guic ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ruac nɛn a latkɛ ɛnɛ kɔn i̱ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi gëw kɛ ni yɛ thi̱n, thilɛ mi gëw kɛ ni yɛ. A jɛn i̱ ben ŋäraar ɛmɛ ciɛ wä nɛy ti naath. Guɔ̱r ni jɛ määth ɛ määth kä päl ni tieydan piny. Nɛmɛ ko̱r. Ala wä ko̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ ci na ruac ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ ɣä ci na cikɛ la ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ko̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ go̱o̱r ɛ thuɔ̱k. Ba thuɔ̱k ba la guäthdɛ. Ma tɛɛkɛ mi ci kɔn bi ɣɔ̱ŋ ɣän nyandɛ wä pal ta̱a̱ raar 24/7 kɛ kui̱dun. Bä ben kä yɛ kä bä yɛ bä jiöök. Ɛ ɣöö ko̱r cɛ kɔn bi wä gua̱a̱th ɛmɛnɛ cieŋ jiääkdɛ. Kɛ ɣöö do̱r nyieny kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, nyieny kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thok duël kɛl. Thok duël kɛl kä ruaadɛ county kɛl. Ɛ county kɛl kä Nuääri tämɛ mi nyieny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mi ca nööŋ gua̱a̱mɔ. Mi luni ɣöö jɛn ciɛ duer ɛ ɣöö dee lar cɛ kɛ buɔ̱k. Ciɛ duer ɛ ɣöö dee lar cɛ kɛ buɔ̱k, ciɛ ɣöö cɛ nɛ kɔn ci kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. So deni kä appreciate whether cɛ kɛ buɔ̱k ciɛ kɛn kɛ buɔ̱k deni cɛ lar, yes, kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti nyieny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi la kuar thi̱n kä thilɛ mi puɔ̱c kɛ naath. Thilɛ mi no̱o̱ŋ kɛ liak. Nɛmɛ liak. Lakin mi go̱rkɛ känɛ ni cop guäthdɛ. A gaat kɔn a kä kɔn cop waŋ köör. A ba mi la̱t kɛ kɛn ba kɔn jɔl kɛ lätni. Banɛ kulɛ ba pa̱a̱r. Kä banɛ kulɛ ba ruac ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ kɔn tiam. Banɛ tämɛ känɛ kɔn i̱ tiam. Ŋot ɛ gɔw kɔn. Nyin kɔn diaal gɔw kɛ ko̱r ca rialikä. Mun Lual thilɛ mi biɛ rɛɛ däär. Mun Lual thilɛ mi biɛ rɛɛ däär. Mäni kä la la̱r yɛ ruac ɛmɛ. Mun Lual thilɛ mi biɛ rɛɛ däär. Nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ca rɔ̱diɛn guir. Kä kuat ti kɔn te kɛ kɔn tämɛ. Cikɛ ben te kuat ti ŋuan, cikɛ ben te kɔn kɛ kuat ti ŋuan. Te kɔn kɛ kuat ti ŋuan. Ni ɛn pa̱nykiɛn kɛ ria̱thkiɛn ti ŋa̱thkɛ kɛn tämɛ mi wa kui̱ leni kɛ ria̱th bikɛ pen. Okay? Dee ka̱n ni pa̱nykiɛn ca go̱o̱k ni ca kɛ jiɛ cuarɛ lɛ diɛl cuarɛ dual. Bi mi la̱t kɛ ba la̱t ɛ kɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit kä mäni ni ɛn ɛ kɔn ma kɛn pa̱nykiɛn ba rɛy cuɔl tekä. So yɛn man diaal tin kɔn te rɛy duɔ̱m ni diaal ɛ tɔ̱ wëë gua̱th ni diaal te rɛ wuɔc ɛ gaat. La la̱rä jɛ yɛn i̱ ciaŋ ɛ ɣöö yɛn cuarɛ naath lip. Cäŋ yɛn ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy tia̱a̱n nhiamdun. Raan ci naath cikɛ la lip ɛ thiekä. Wä yɛ gaat ɛ la ɣöö tiey rɔ̱dun kɛ ɣöö kɛnɛ ria̱thkiɛn. Mi wä kɛ wä ben ɛ tämɛ kɛn ca cap jiäk kɛn la ka wä ni jɔw wä ni gua̱a̱th thilɛ naath thi̱n ɣöö ŋäc kɛn ɛ dee kä campaign. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö dee kä campaign ca ŋäc kɛn ɣöö a i̱ ɣöö cɛ rɔɔdɛ guir. A i̱ ɣöö cɛ rɔɔdɛ guir, a i̱ ɣöö bumɛ. A i̱ ɣöö nan ɛn jiɛc gua̱a̱th ɛmɔ, a i̱ ɣöö mi ci rɔɔdɛ guir, ci a i̱ ɣöö wän. Ɛ a i̱ ɣöö mi ci rɔɔdɛ guir, mi ci rɔ rial la kä ɣöö jɛn bɛ ko̱r bɛ tɛɛr. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö yɛn män, tiey rɔɔdun gua̱thni diaal kɔn tin thiek kɛ bara. Tiey rɔ, tiey rɔɔdun. Wä yɛ rɔɔdun ciɔn i̱ gaan. A gaat jäl kɛ ja̱l yɛn kɛɛl kɛ gua̱n i̱ yɛn kɔn tɛɛr kɛ ko̱r. Yɛn män diaal naŋ a gaat ala wä kärä nhiam. Cuarɛ gaat jakä wä bikɛ tekɛ mec kälɛ. Okay? Kɛ wä jɛn tämɛ yiɔɔdɛ ni rɔɔdɛ. Kɛn diaal cɛ kɛ duɔl gua̱a̱k kɛɛl. Kä gua̱a̱th ɛmɔn tämɛ jɛn bɛ ce̱tkɛ gua̱a̱th mɛ ci ŋut tëëdi thi̱n. A cä lɛ lat ni jɛ. So ŋän ba raar kɛ jɛn mɛ ciek kɔn ɛ riek cä lɛ luɔc. Jiɔni yɛ buɔ̱mɛ tet gua̱thni diaal kɔn yɛn thi̱n. A raan ci li̱w kɛ dhɛkɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn nen kä social media. Jakä jɛ kä wä bɛ tuɔɔk kɛ tet namɔ. Kä nɛ kɔn kɛ ready. An mi wee wä pɛn thi̱n ba den. Gua̱thnikun diaal bi lo̱ckun tɛth. Thank you so much kä ban lɛ jiɛn walɛ ŋuɔ̱t a bä luny raar.